Efiafi ni fāmili. Talitali fiefia kimoutolu he kau hiva ʻAkape ʻi he efiafi ni. Fakaʻamu ia ʻoku ke heni he loto hangamālie, ke ke tali koloa folofola ʻo e efiafi ni. Fakaʻamu pē hoko e ngaahi hiva ʻoku mau hiva atu ʻaki, ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi koe ʻi he fononga ko eni ʻoku tau fai. Talitali lelei ʻa e taha kotoa. Fakamālō ki he kau hiva ʻi he ʻomai ʻa e ngaahi pōpoaki hiva ke ʻomi ke fakaofiofi mai kitautolu ki he kamataʻanga ʻo e malanga ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻaofaki he tēniti ko eni, kae ʻatā ki he finemotuʻa ni ke ne fakahoko atu e fatongia ʻo e efiafi ko eni ʻi hono talitali lelei ʻa kimoutolu, kau ʻaʻahi, kae ʻumaʻā e kāingalotu kuo tau kau fakataha he efiafi ni. Ka kimuʻa ia ʻoku ʻuluaki tuku ʻa e fakafetaʻi pea mo e kolōlia ki he Tuʻi ʻo e Langi, koeʻuhi ko e taki fononga hao pea mo e tauhi haohao kuo ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui ʻi he ʻaho ko eni ʻo tau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e tēniti ko eni, ʻoku ongo mālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻi hotau kiʻi poloka ko eni. ʻOku tau fakamālō ai heʻene tauhi pea mo ʻene ʻofa mo ʻene tokonaki kuo fai maʻa kitautolu hono kātoa. ʻOku ou kole pē heni ke u fakatapu heni kia Kavamoli, neongo ʻoku ʻikai ke ne meʻa heni. Fakatapu atu ki he tangataʻi faifekau pea mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki heʻetau fānau ʻi he efiafi ni ʻoku tau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e tēniti ko eni. Ko e ʻānaua ia pea mo e fakakaukau hotau loto ke tau haʻu pea tau tānaki ʻa e ngaahi koloa folofola kuo teuteu ʻe he tangata malanga maʻa kitautolu ʻi he efiafi kotoa pē ʻi he uike ua ko eni, ʻo ʻikai ko ʻetau haʻu ʻo tānaki ki he ngaahi fakakaukau fakaetangata ka ko e ngaahi tōkaki ke maʻu ʻa e ngaahi Tanumaki fakalaumālie ki heʻetau fononga ʻoku fai pē mei taimi ki ʻitāniti. Ko e ʻānaua hotau loto, ke hoko kotoa ia ʻo ʻaonga ki heʻetau ngaahi moʻui kotoa pē. Fakamālō atu, ʻoku ou kole pehē ni ki he kau hiva, ke nau hanga ʻo ʻomai ʻa e hiva ʻuluaki maʻa kitautolu he efiafi ni, pea ka hili ia te u fakaafeʻi ai pē ʻa e tokotaha ʻoku ne tataki kitautolu he lotu, ke ne lava mai ʻo fakahoko atu ʻa e lotu, pea ka hili ia te tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Te u maʻu ʻa hēvani. Pea te u hiva ʻaki ho huafa, talanoa pē kiate koe. Punou he ʻaho kotoa, lau hoʻo folofola. Ongoongolelei te u tala ki he kakai kotoa. Ka u foki ki he langi, ʻo ka hanga mai ʻa e ui. ʻIkai te u faʻa tatali au kiate koe ʻEiki. ʻI he kia taʻengata ʻo e ka māʻoniʻoni. ʻO ka ne fotu mai ʻi he ngaahi langi. Ke lea atu ko au eni, ʻave au ki he langi. Pea te u hiva ʻaki ho huafa, talanoa pē kiate koe. Punou he ʻaho kotoa, lau hoʻo folofola. Ongoongolelei te u tala ki he kakai kotoa. Ka u foki ki he langi, ʻo ka hanga mai ʻa e ui. Ka u foki ki he langi, ʻo ka hanga mai ʻa e ui. Fakaafeʻi atu ʻa e fofonga kotoa pē ke mo kuikui, pea te u taki muʻa atu e lotu. Sihova, ko e Tuʻi koe ʻo taimi, pea mo ʻitāniti. ʻOku mapelu ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. ke hū mo punou, ke tūʻulutui he ʻao ʻo e ʻAfiona. Ko e Tamai koe ʻo e melino, he ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e ʻEiki koe ʻoku ke moʻui, pea ʻoku tāupeupeu atu fau ʻa e kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻAfiona. Efiafi ni ʻoku fakaofo, he ʻoku ke ʻomi ʻa e faʻahinga meʻa ke fakatatau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona, ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Hono tainga ko e ngaahi meʻa he ngofua ia e moʻui. Kae fakafetaʻi, fakafetaʻi homau loto, he kuo mau haka he langi kuo tau. He kuo ʻafio ʻa Sihova he lotolotonga ho kakai he pō ko eni. ʻAi te u ke ʻafioʻi, he ʻoku fai ki lulunga pea fai ki hahake. Ka ko fē ʻe Sikaina? Tala mai ko koe pē ia. Ko e pouʻā mo e pouʻanga ʻoku ne tataki, pea ʻoku ne tuʻuhulu, ʻoku ne fakamaama, pea ʻoku ke ʻomi meʻa maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku fakamolemole atu ʻOtua, ko e angahala pē au ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Kae fakahaofi atu. Ko e huafa māʻoniʻoni, ko e hala ia. ʻOku ou fakafeʻiloaki māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻEiki, ke ke hāʻele ʻa e tangata malanga he pō ko eni. Foaki ʻa e ivi, mālohi, ha lea foʻou, ha lea kuifo, ha lea momo. Kae hā, kae ongo mālie e folofola he pō ko eni. Fakamolemole atu ʻOtua. Tuku pē ho Laumālie ke ne tataki e faifekau he pō ko eni. Tuku ke ne maʻu ʻa e feʻunga ke tala e pōpoaki ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻEiki tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e kāingalotu. Kau ʻaʻahi hono kotoa pē ʻEiki. Tuku ke fakamaʻunga ʻa e ʻatamai, pea nau kumi meʻa fakaloto ʻo kakano mate ʻa e moʻui. Ia au ke foki mai ʻa Sīsū. Fakamolemole ʻOtua, maʻu ʻa e lotu, ha meʻa ʻoku totonu mo taau ke aʻu ki ai ʻa e lotu he pō ko eni. Fakamolemole ʻa e ʻOtua. Talia mai ʻa e lotu mo e kole ʻoku mau fai. Pea mau kole kotoa ʻa e ngaahi mālohi, tuʻunga pē he huafa ʻo Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ʻo ʻi he taimi ni ʻoku ou fakamālō kia Lasini he lotu lelei kuo fakahoko maʻa kitautolu ʻi he houa ni. Ka ko e taimi ko eni ʻe fakahoko atu ai ʻetau kiʻi fanongonongo. ʻOku ou tui ko e ngaahi fanongonongo angamaheni pē eni, ko e ngaahi fatongia tatau pē eni ʻo ha fafine ke tauhi mai ʻo ʻetau ngaahi polokalama ko eni ki he tēniti. Ko e ʻuluaki pē, ko e kau hiva ki ʻapongipongi, ko e Kōlani, ko ia mo ʻoua naʻa mou tō, ka mou lava mai ke mou toe fanongo ki he kau hiva mālie ange ʻapongipongi. Ko e Kōlani kātaki teuteu mai kimoutolu ki ʻapongipongi. Ko kinautolu eni ke nau tokangaʻi mai hotau tēniti ki hono teuteuʻi ʻi he ʻaho Pulelulu, ko Lasini Teila, Uilani Lātū, ʻAtimoa Lavemai mo Luseane Talanoa. Ko kinautolu ke nau tokangaʻi mai ʻetau houa lotu seini lolotonga e malanga, ko ʻUnuoi Matakaiongo, ʻAna Fonua, Fatimaʻu, Viliami Pulotu, pea mo Veliviu Taimi. Ko ʻetau kiʻi fanongonongo ia ki ʻapongipongi, ko kinautolu ʻoku nau teuteu mai e kiʻi fakamāmālohi, ʻosi ʻiloʻi pē nautolu. ʻOku ʻikai ke toe ui atu ia. Ka ʻoku fakatauange pē te kei ʻomi ivi ʻa e ʻEiki kiate kimoutolu, fakakakato mo fakahoko ʻaki e ngaahi fatongia ʻo e ʻapongipongi na. ʻOku ou tui ko e kiʻi meʻa mahuʻinga pē taha ʻoku fakatokangaʻi ange ʻetau taimi, ʻoku fiemaʻu ke tau tulituli mai ki heʻetau taimi. ʻI he efiafi ni kuo ʻi ai e kiʻi tōmui, ko ia ʻoku toe ʻi ai pē ʻa e fakakolekole atu ke tau tulituli mai ki heʻetau taimi, ke tau kamata he taimi totonu, ka tau tuku vave. Ko ia fakamālō atu he ngaahi fatongia ʻo e efiafi ni, ka hili pē eni ʻoku ou kole ki he kau hiva ke ʻomai ʻetau hiva ngāue, Fakahili ia, pea te tukuange leva ki he tangataʻeiki faifekau ke ne hoko atu ai e pōpoaki ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Naʻe pekia pē ʻa Sīsū ʻi Kalevale. Ko ʻene fie fua pē ʻa e hia ʻa māmani. Te u hiva kalanga ki he ʻOtua. He kuo tauʻatāina ʻa e hia matea ko au. Kauleka, lolotonga ʻoku feingaʻi ʻe Sili eni ʻa e tau kiʻi foʻi hiva, ē. Molo ʻe He's able. Molo fakatātā. He's able, he's able, I know he's able, I know my Lord is able to carry me through. He's able, he's able, I know he's able, I know my Lord is able to carry me through. He heals the broken hearted and sets the captives free. He made the lame to walk again and caused the blind to see. That's why he's able, he's able. I know he's able. I know my Lord is able to carry me through. Ka tau ka ni foʻi hiva? ʻIo? Ē? Jesus loves me, this I know. Ko ia? Jesus loves me, this I know. ʻOku ʻi ai hano fakatātā, Tiu? ʻIkai? Oh, okay. ʻE ko ena ʻoku tau ʻosi maʻu, mou sio ki he tau. All right, I'm gonna go under the desk. March 11th, 2011. A magnitude 9.0 earthquake strikes Japan. Oh my God, the building's gonna fall. So not yet, we're leaving. Where do we go? Go to the hill. Where do we go? Half an hour later, a massive tsunami slams the country's northeastern coast. Leaving an unprecedented catastrophe in its wake. This is the story of the earthquake and its deadly aftermath, as captured by those who lived through it. Very scary one. Look at it, you can see it shaking up there. Holy crap. Jeez Louise. I've never experienced anything like this. There's gonna be a lot of damage in Tokyo. Under the desk. Oh my God. That is the biggest earthquake to date. It is still going. Oh my God, the building's gonna fall. Did it? We're leaving. Yeah, feels a bit safer out here. Mālō e tau maʻu e efiafi ni kāinga. Kole pē fai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau hanga hake ki he ʻAfiona. Ko e efu, ko e vale. Ka mau hanga atu, kau fakataha mo e lotu kamataʻanga e polokalama ko eni. Ke hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fai homau akoʻi. Tokoniʻi ke mau maʻu ha telinga fie fanongo. Pea lava ke ne ʻomi ʻa e mahino, ʻa e moʻoni ʻa hoʻo folofola. Makatuʻunga ko e matapā ia. Ke faingofua ʻemau tali hoʻo fakaafe. Ke mau haʻu kiate koe ʻo feinga pea mo mafasia. Pea te ke ʻomi e nonga pea mo e fiemālie. Fakamālō ko e meʻa kuo hoko ki natula. Ke fakamoʻoniʻi ʻa e tō folofola mei he fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. Mau sio pea mau ongona ʻa e lea ʻa e tangata fakamatala. Ko e mofuike lahi taha eni kuo aʻusia ʻe Siapani, he naʻe 9.1. Lava ke mau fakamoʻoniʻi, pea fielau ko koe ko Sihova ʻAtonai. Ke puleʻi, ke aoniu ʻi he meʻa hono kotoa, ke ʻafioʻi ʻa e ngataʻanga mei he kamataʻanga. Ka ko e opeope mai ʻa hoʻo ʻofa, ʻikai te ke finangalo ke mole ha foʻi laumālie. Pea ʻoku mau ʻi heni ko e polokalama ko eni ke ne pātoloaki mo ne tokoniʻi kimautolu, ke mau ʻilo ʻa e moʻoni, pea ke lava ke mau tali ʻa e ʻAfiona fakafounga ʻi hoʻo folofola ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko u kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē pea ngāueʻaki pē ʻa e tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei he pō kamataʻanga ʻanepō, pea pehē pea mo e pō ni kae ʻatā ke fakahoko ʻa ʻetau polokalama. ʻI ʻanepō, naʻa tau lave ai, ko e ngaahi fakaʻilonga, naʻe tō mei he fofonga ʻofa ʻo Kalaisi, pea ko ʻene naʻinaʻi mo e fakatokanga ka tau mamata, ka tau sio kuo hoko e ngaahi meʻa ko ia, pea lava ke tau hanga ʻilo kuo ofi ʻa e ngataʻanga. ʻAnepō pea ʻoku ou fakamālō ki he tangata ko eni hulu ko eni ʻa e, ʻoku hulu ko eni ko e faitā ʻetau malanga polokalama. Kuo ne hanga ʻomi ʻa e kiʻi ʻatikolo ko eni, pea fuʻu ʻaonga ʻaupito kiate kitautolu kāingalotu pea pehē kimoutolu ʻaʻahi. ʻO fekauʻaki eni pea mo e lipooti sitetisitika ʻa e Siasi, mei he konifelenisi lahi, naʻe ʻauti mai eni heʻetau pepa ko ē ko e lēkooti, record, ʻi Maʻasi ʻo e taʻu ni. Pea kuo ʻomi ai ʻo fakamahino mai ʻe heʻetau ʻuluʻi ʻōfisi, kāingalotu, kau ʻaʻahi, ʻoku toe pē foʻi fonua ʻe 10 ke aʻu ki ai hono malangaʻi e pōpoaki ʻo e ongoongolelei, hangē ko ʻetau fai he efiafi ni, foʻi fonua pē 10 ʻi māmani kotoa. Pea ne hanga leva kava ʻa e māmani kātoa ko eni ʻaki e pōpoaki ʻo e ongoongolelei. Ko e hā leva e meʻa ʻoku mahino ai kiate kitautolu? Hāʻele ange ua mālō. Ko e foʻi fakaʻilonga fakaʻosi ia. Naʻe pehē ʻe Sīsū, ka ko e ongoongolelei ni ʻe malangaʻaki ki māmani kotoa pē ko e meʻa fakamoʻoni pea ʻe toki hoko ʻa e ngataʻanga. Hangē ʻoku feʻauhi ko eni ko e Coca-Cola pea mo e Siasi ʻAhofitu, hono malangaʻi ko eni ko e ʻa e ongoongolelei. Fakatatau ki he information naʻe ʻomai ko ē ʻe Paula, pea ʻoku ou falalaʻanga pē ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ko ē meia Paula. ʻO ne pehē ko e peseti 99.9 ʻa e foʻi māmani ko eni, kuo ʻosi aʻu ki ai e Coca-Cola. Toe pē kiʻi foʻi poini taha peseti pea kava ʻe he Coca-Cola ia ʻa māmani. Ko e Siasi ʻAhofitu, ko e foʻi peseti 99.8, pe ko e poini hiva, ʻa ia kiʻi foʻi poini ko eni ko ē ʻoku toe, ko e foʻi fonua ko eni ko ē ʻe 10, ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai ʻa e ongoongolelei. ʻA ia ko e taha e ngaahi foʻi fonua ʻe 10, ko Tokelau, mou ʻosi fanongo he kiʻi motu ko ē ko Tokelau. Ko Brunei, Comoros, Djibouti, Falkland Island, Maldives, Monaco, Iran, Jersey, Somalia. Ko e foʻi fonua pē ʻe 10 ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai ʻa e pōpoaki ʻa e Siasi ʻAhofitu, ʻa e ngaahi polokalama ʻoku fakalele ko eni. Pea ko e taha ia e ʻuhinga, kāingalotu pea pehē ki he kau ʻaʻahi. Ko e taha ia e ʻuhinga naʻe fakaafeʻi mai he kau fefine ke u lele mai ki heni, he ko e misiona eni ʻa e siasi ʻi he ngaahi ʻaho ni, ko hono malangaʻi mo hono talaki ʻo e pōpoaki ʻo e ongoongolelei, ke ne aʻu ki māmani kotoa pē ko e meʻa fakamoʻoni, pea ke faʻiteliha leva koe ʻe hoʻo fili. Tau vakai ki ai he pō ni. Pea ʻoku lava pē ke mahino kitautolu, mei he ngaahi ʻīmisi ko eni ʻoku ʻasi atu. Mei he ʻīmisi ko eni ʻoku ʻasi atu naʻa tau lave ki ai he pō ʻuluaki. Ko e meʻa pē taha te ne hanga fakaʻosi mo ne fakaʻauha e māmani ko eni, ʻoku ʻikai ko e ivi fakaʻātomi ia naʻe ngaohi he faʻahinga tangata. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e māmani ko eni, pea ko e ʻOtua pē te ne fakaʻosi e māmani ko eni, he ko ʻene koloa, pea ko ʻene meʻa. ʻAki hanga ʻe he folofola ʻo tala mai, ʻa e sio ko eni ko ē ʻa Taniela ki he teka mai ko ē e fuʻu, kātaki, Nepukanesa ki he teka mai ko ē e fuʻu maka, ʻa ia ko hono fakakakato pe ko hono fulfill ia e palōmesi naʻe fai ʻe Sīsū, ko e ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi, pea te u toe haʻu. Pea ko e fuʻu maka ko ē naʻe teka mai ko ia, naʻa nau inu kotoa pē ngaahi inu fakalaumālie, pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ki he hāʻele ʻanga ua mai ʻa Kalaisi naʻa tau ʻosi lave ki ai. ʻA ia, ʻi he pō ni te tau vakai leva. ʻAnepō naʻa tau vakai ki he ngaahi fakaʻilonga. ʻI he pō ni te tau vakai ki he ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko he taimi ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū. Houʻeiki pea mo e kāinga. Lava ke tau fakamālō ki he ʻOtua. He ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻene folofola ko e moʻoni pē ia. Pea ʻoku hanga leva ʻene folofola ʻo akoʻi kitautolu. Hangē ko ē te tau fakamoleki he foʻi uike ua ko eni. Pea ʻi he efiafi ni, ko e kaveinga ko ē ʻetau ako, ko e hāʻele ʻanga ua mai. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi, pea te u toe foki mai. Hā leva e meʻa ʻe hoko he taimi ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Meʻa fakafiefia ko ʻetau ʻamanaki atu ke ne hāʻele mai, pea tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko he taimi ko ē ʻe hāʻele mai ai. Ngāue vahe ʻuluaki pea mo e veesi ʻuluaki. Taimi ko ē naʻe ʻosi ko ē misiona ko ē ʻa Sīsū he māmani ko eni, pea ne foki ko ē ki he langi. ʻA e tuʻu ko ē e kau ākonga mo e kakai, hanga ʻo nau moʻutafuʻua, nau moʻusioa. He kamata ko ē ke ʻaluʻalu hake ko ē ʻa Sīsū, pea lea mai ʻāngelo. Kau tangata, ko e Sīsū tatau pē ʻoku ʻohake meiate kimoutolu ki he langi. ʻE toe haʻu pē ʻo hangē ko hoʻomou mamata ki heʻene ʻalu. Sili, kātaki mai ange ʻo kiʻi sio ange ki hē. Ko e Sīsū tatau pē ko ē naʻa mou mamata ko ē ki hono ʻohake. ʻOku ʻikai ke ngau. ʻE toe haʻu ʻo hangē ko hoʻomou mamata ki heʻene ʻalu hake. Ko Sīsū pē ko ē naʻa ne fai ko ē fakamoʻui, fakaʻā e mata e kui, fakaongo e telinga e tuli, pea ne fakaʻeveʻeva e pipiki. Ko e Sīsū tatau pē ia naʻa ne talaʻofa ko ē ʻe toe foki mai. ʻA ia ko e taimi ko ē te ne hāʻele mai ai, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai, pe ko fē feituʻu te ke ʻi ai, pe te ke loto ki ai pe ʻikai, ka ʻe mamata ki ai ʻa e mata kotoa pē. Fakahā vahe ʻuluaki veesi 7, vakai ʻoku hāʻele mai ia, pea ʻe mamata ki ai ʻa e mata kotoa pē. Fakafiefia ko e lava ke mahino kitautolu, ʻikai ke miss out ha foʻi tokotaha. Te tau mamata ki ai, pe ʻoku ta mateuteu, pe taʻemateuteu, ko fē fonua te ta ʻi ai, hā e tuʻunga moʻui ʻoku ta ʻi ai, ka ʻe mamata ʻa e mata kotoa pē, he taimi ko ē hāʻele mai e ʻEiki. Ko hono ʻuhinga eni, he ko ʻene hāʻele mai, hangē ko e fasi ko ē ʻuhila mei he hahake, pea ne lele ai he potu tonga, pe ko e lulunga. ʻE pehē foki ʻa e haʻu e Foha ʻo e Tangata. ʻA ia ʻoku lava ke tau ʻilo mei he tafaʻaki taupotu ko ē, ki he tafaʻaki taupotu ko ē, ʻe mamata e taha kotoa, ki he taimi ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū. ʻIkai ke ngata pē te tau mamata ko ē ki ai, ka te tau toe fanongo ki ai. Taha kotoa pē ʻe fanongo ki ai. He ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻOtua ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi. Ko e kātoa eni e kau ʻāngelo mo e hositē ko ē ʻo loto hēvani, te nau fakafeʻao hifo mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Pea ʻe fanongo ki ai ʻa e taha kotoa pē. Hā leva e meʻa ʻe hoko he taimi ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 16, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Ngaahi taimi niʻihi ʻoku te ʻalu ki he putu. Ka ʻoku ou manatuʻi naʻa ku lele mai ki he putu ʻo e kiʻi tehina naʻe faifekau he siasi, taha e ngaahi siasi. Pea te fanongo ko ē pea tau anga maheni pē fanongo ʻi he ngaahi fakalototoʻa ko eni ʻoku fai he kau faifekau ʻe niʻihi. Fiefia ko ē uitou, fiefia ko ē fānau. He ko e kava eni ʻoku malimali hifo pē mei hēvani. Pea ke mou hanga ʻo tala hoʻomou ʻofa kia hai mo hai mo hai, ke ʻalu ʻo kava tehina ʻo fakahoko kia kinautolu. Kāinga lotu, ko e foʻi usu ia he tuʻa Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e fakahinohino ia he Tohi Tapu ia. ʻOku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai ko e mate ko ē ʻa e tangata te u toki lave ki ai he pō Falaite. Ka ʻoku hanga ʻe ʻuluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 16 ʻo pehē mai, pea ko e pekia, ko e hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. ʻA ia kapau ko e toki toetuʻu ē, tā ʻoku mahino mai ʻoku nau kei tatali pē ʻi fē ia, ʻi faʻitoka. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Fakahā vahe 20 veesi 5. Hā leva e meʻa ʻe hoko? Ka ko hono toe ʻo e pekia, naʻe ʻikai ke nau moʻui, ʻa ia ko e kau pekia fē eni? Ko hono toe ʻo e kau pekia, Sitaleki, ko e kau pekia fē eni? Kau malaʻia, ko ia. Ka ko hono toe ʻo e pekia, naʻe ʻikai ke nau moʻui, he koeʻuhi kuo ʻosi toetuʻu mai e kau māʻoniʻoni ia. Ko koe pē mo ho ʻEiki ʻoku ke hanga ʻo ʻilo ko hai ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko hono toe ʻo e pekia, naʻe ʻikai ke nau moʻui, kae ʻoua ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000. Ko eni ʻa e ʻuluaki toetuʻu. ʻA ia, hangē ʻuluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 16, ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu, ko e meʻa ʻoku ui ko ē he Tohi Tapu, ko e ʻuluaki toetuʻu. Ka ko e toe ko ē pekia, he ʻikai ke nau moʻui, kae ʻoua leva ke ʻosi ʻa e taʻu ʻe 1000. Pea mahalo ko ia te u lave ki ai ʻi he pō ʻapongipongi, fekauʻaki mo e taʻu ko eni ʻe 1000. Mahino leva heni kia tautolu ko e hāʻele mai ʻa Sīsū, tuʻu mai leva kau pekia, nautolu naʻa nau pekia ʻia Kalaisi. Ka ko hono toe ko ē kau pekia, kau angahala, ʻoku nau kei tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua leva ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000, te tau ako ki ai he pō ʻapongipongi. ʻUluaki Kolinitō vahe 15 veesi 52. ʻI he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate. Ko e kau māʻoniʻoni eni. ʻO taʻefauʻauha pea liliu ai ʻa kitautolu. Pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe. Ko e kau moʻui mo toe māʻoniʻoni pē. Te u toki lave ki ai ʻanai he veesi ʻanai. ʻE toʻo hake fakataha mo kinautolu, ʻuhinga eni he kau mate māʻoniʻoni kuo ʻosi tuʻu mai mei faʻitoka, ʻi he ngaahi ʻao ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. ʻA ia ʻoku mahino mai heni, he ʻikai ke hāʻele mai ʻa Sīsū leva ia ki he māmani ko eni, he ʻoku kei mohu angahala. Talamai, ko tautolu te tau ʻalu hake fakafetaulaki kiate ia ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 17 ia. Fehuʻi leva. ʻE fēfē e kau angahala ko ē ʻoku kei moʻui he taimi ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū? Kuo ʻosi tuʻu mai foki e kau māʻoniʻoni, ʻalu hake mo e kau māʻoniʻoni ko ē ʻoku kei moʻui, kei mate pē kau faiangahala, ʻo leva ke ʻosi e taʻu ʻe 1000, te tau lave ki ai he pō ʻapongipongi. Hā leva e meʻa ʻe hoko ki he kakai ko eni ʻoku kei moʻui hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū? Houʻeiki pea mo e kāinga, tau fiefia, fakafetaʻi. ʻOku hanga pē he Tohi Tapu ʻo ʻomi e fakahinohino totonu ʻa e meʻa ko ē ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. 2 Tesalonaika vahe 8, veesi 8 ki he 10. Pea ʻe toki fakahā ʻa e taha angakovi, ʻa ia ʻe fakaʻosiʻosi ʻe he ʻEiki ʻaki ʻa e mānava, hono nāunau, hono sikaina, te ne fakaʻauha ʻaki ia hono fofonga ʻe fakaʻauha he malama ʻo ʻene hāʻele mai. Pea mo e kākā kotoa pē ʻa e taʻemāʻoniʻoni ʻiate kinautolu ʻoku ʻauha, ko e meʻa ʻi he ʻikai te nau maʻu ʻa e ʻofa ki he moʻoni ke nau moʻui ai. Hanga fakatokangaʻi ange. Ko e ʻikai ke nau maʻu ʻa e ʻofa ki he moʻoni. Ko e hā e moʻoni? Fakatapui kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola, ko e moʻoni ia. Kuo pau ke tau fai fakatatau ki he folofola ko eni he ko e moʻoni ia. Ko au ko e hala, moʻui, pea mo e moʻoni. Ko Kalaisi ia. ʻA ia ko ʻene folofola ē, ko e moʻoni ē, ko Kalaisi, ko e moʻoni ia. Ko e ngaahi malanga ko eni ʻoku mou meʻa mai ko ē ki ai. Ko e moʻoni ia he ʻoku malangaʻi atu pē mei he folofola ko e moʻoni ia. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku mau ʻi heni ʻi he efiafi ni houʻeiki pea mo e kāinga, ke lava ke vahevahe atu pea ʻoatu, akoʻi kitautolu fekauʻaki pea mo e moʻoni ʻo e folofola. He ʻoku hanga he veesi ʻo tala mai, ko eni pē meʻa te tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko eni pē meʻa te ne tokoni ʻo teuteuʻi kitautolu ke tau feʻiloaki mo hotau ʻEiki, ʻi he taimi ko ē te ne hāʻele mai ai, fakatatau ki heʻene palōmesi, pea mo ʻene talaʻofa. ʻIo, ko e ʻaho nāunauʻia. Taimi ko ē hāʻele mai ʻEiki ko e ʻaho nāunauʻia. Pea ʻe toki hā mai e fakaʻilonga e Foha ʻo e tangata ʻi he langi, pea te nau mamata ki he Foha ʻo e tangata ʻoku haʻu ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi, ʻi he mālohi mo e nāunau lahi. Pea ʻe fekau ʻe ia ʻene kau ʻāngelo mo e meʻalea leʻo lahi, pea te nau tānaki fakataha ʻene kakai. Kapau te mou hanga ʻo manatuʻi he ʻuluaki pō naʻa ku lave ai ki he meʻa naʻe hoko ʻi fale mohe taimi naʻa ku kei ako ai Fultoni. ʻA e kiʻi matāpule kaungā tangata Papua Niukini, naʻa mau matāpule he loki ko ē ʻoku ʻi ai e tamaiki high school. Pea manatuʻi naʻa ku lave ki ai naʻe misi, pea fanongo atu ki heʻene tangi. Pea ʻalu leva ʻo fusi hono tainamu ki ʻolunga pea u ʻeke ange ki ai. ʻOku kei tangi pē. Pea ko ʻene lea ʻene tamai, faifekau, meʻa fakamanavahē. Naʻa ku sio, hangē ko e meʻa ko ē. ʻOku ne maʻu e mahino, pea hangē pē ko e tuʻu ki he taha ʻaho fitu kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo maʻu e mahino ko ia. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau ʻene kau ʻāngelo ke na haʻu ʻo tānaki kitautolu. He taimi ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū. Pea ko hono ʻuhinga ko ē naʻe tangi ai ko eni ko e matāpule ko hono hingoa ko Maika, mou ʻilo pē Tiulipe. Ko Maika, heʻene fakakaukau naʻe ongo mai e lea, mou tuʻu pē, ʻe ʻalu atu pē kau ʻāngelo, ko koe pē ʻe ala ki ai ʻāngelo, ʻe hanga ʻe he ʻāngelo ʻo ʻohake koe. Pea kapau ʻe ʻalu hake ʻāngelo ʻoku ʻikai ke ala ha ʻāngelo kia koe, ko e ikuʻanga ko e mate mo e ʻauha. Pea pehē leva ʻe Maika, ko e meʻa naʻe tangi ai, ʻene sio ko eni ko e ʻave ʻe he kau ʻāngelo e niʻihi tokolahi, kae kau ia ko ē he kau tuʻu ko eni ko ē ʻi māmani. Pea ko hono hanga leva, ko e foʻi ʻuhinga ko eni hanga ʻiloʻi ʻa e lau ko eni ko ē ʻa Mātiu vahe 24, pea mo e veesi 30. Pea ʻe toki hā mai ʻa e fakaʻilonga ʻo e Foha ʻo e Tangata ʻi he langi. Pea ʻe toki tangi ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. ʻA kinautolu naʻe ʻikai ke nau mateuteu. ʻA kinautolu naʻe ʻikai ke nau ʻamanaki ki ai. ʻA kinautolu ʻoku nau kia kekeva, ʻoku ʻikai ke nau tali ʻa e ui ʻa e Laumālie, ke nau hanga ʻo tali ʻa e moʻoni. Pea ʻe mamata ki ai ʻa e mata kotoa pē. Neongo pe ʻoku ta mateuteu ko e hā e tuʻunga e moʻui ʻoku ta ʻi ai. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai ʻe fakangofua ʻe Sihova ke ta mamata ki hono nāunau hono Sikaina ʻi he taimi ko ē te ne hāʻele mai ai. ʻE mamata ki ai ʻa e mata kotoa pē. ʻA ia ʻoku mahino leva kia tautolu ko e hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū ʻuluaki ko e meʻa ʻoku moʻoni. He ko e meʻa naʻe tō folofola ʻaki mei he ngutu ʻo Sīsū tapu ange pea mo ia, mo hono fofonga. Ko e meʻa ʻoku moʻoni, ʻe mamata ki ai e taha kotoa pē. Te tau fanongo kotoa pē ki ai. Pea ko e ʻaho mo e foʻi event nāunauʻia. Ko e hāʻele mai ko eni ʻa Sīsū, ko e aofangatuku ia. Meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Ko e aofangatuku ia meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie hono ua. Vakai, 2 Kolinitō vahe 15, 51 ki he 53. Vakai, ʻoku ou fakahā e meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē. Ka te tau liliu kotoa pē fakafokifā ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku ou look forward ki he foʻi liliu ko eni. Ke ʻiloʻi e meʻa ko e nāunau ko ē ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻaki ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he kamataʻanga, pea mole koeʻuhi ko ʻena fai angahala. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakafoki kotoa kitautolu ki he nāunau ko ē, ki he māʻoniʻoni, haohaoa ko ia. ʻA ia naʻe mole ko ē he ngoue ko ʻĪteni koeʻuhi ko e fai angahala. Te tau liliu kotoa pē fakafokifā he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻa e meʻalea. Fakalata. Koeʻuhi ʻe pā mai ia pea fokotuʻu hake ai e mate ʻo taʻefauʻauha, pea liliu ai ʻa kitautolu. Kae manatuʻi foki e ngaahi veesi kimuʻa, ko e hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū, ʻuluaki toetuʻu, ko e kau māʻoniʻoni. Ko e toenga e kau mate te nau kei tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua leva ke ʻosi ʻa e taʻu ko ē 1000. Nautolu ʻoku moʻui mo toe kau māʻoniʻoni, ʻe ʻalu hake fakataha mo e kau māʻoniʻoni ko ē ʻoku nau ʻosi tuʻu mai mei faʻitoka, ʻo nau ʻalu hake fakataha fakafetaulaki ki he ʻatā. Niʻihi ko ē ʻoku kei moʻui hāʻele mai ʻa Sīsū, ko e fuʻu malama mai ko eni ko e nāunau ko eni ko Sihova. Mo hono fuʻu ngeia, heʻene hāʻele mai hono taloni. Hoko pē ia ko e meʻa fakailifia, ko ʻene malama ko ia ko ʻene hanga fakaʻauha ʻa e kau fai angahala. Pea mahino pē hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai kāinga, ko e ʻikai ke nau tui, ke nau tui ki he moʻoni, mo nau hanga tali ʻa e ongoongolelei, hangē ko ʻeku fai ki ai ʻi heʻetau ngāue ʻi he pō ni. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefauʻauha, pea ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, ko e tuʻunga eni ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he kamataʻanga. Tau toki ako ki ai mahalo he pō taha, pe ko e pō Falaite, ki hēvani. Ko e foʻi liliu ko ia ko ē ʻa e mate taʻefaʻamate mo e ʻauha. Talamai mole kotoa e ngaahi meʻa muʻa kotoa pē. ʻO aʻu ki he mahaki, aʻu ki he mate, he ʻikai ke tau toe fehangahangai pea mo ia he ʻapi ko eni hanga ʻo teuteu maʻa kitautolu. Fakahā vahe 15 veesi 3, ʻoku lahi mo fakaofo ngaahi ngāue ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi. ʻOku angatonu mo moʻoni hoʻo ngaahi hala. ʻA koe ko e Tuʻi ʻo e kakai māʻoniʻoni. Ko e fiefia ko eni pea ʻe kalanga māʻoniʻoni, fakafetaʻi kia koe Sihova, he ko e taimi ʻo e family, toe kau fakataha e fāmili. Fetaulaki e faʻē pea mo ʻene tama, fetaulaki e husepāniti pea mo hono uaifi. ʻOho atu e kui ʻo hake ʻene fānau e fanga mokopuna. Ko e ʻaho fakafiefia. ʻAisea vahe 25 veesi 9, pea ʻe tuʻu leva kakai ko ē ʻoku nau mateuteu, vakai ko homau ʻOtua eni. Naʻa mau tatali kiate ia ke ne hanga ʻo fakamoʻui ʻa kitautolu. Ko eni ʻa Sihova naʻa tau tatali kiate ia. Pea te tau fiefia mo nekeneka ʻi heʻene fakamoʻui. Manatuʻi ʻanepō naʻa tau lave ki ai, lolotonga ʻetau tatali, talamai leʻo. Leʻo. Ki ai fakatokanga ʻe taha talamai tokanga. Naʻa hanga ʻe ha taha faʻao ʻa ho pale. Ka te tau toki lave ki ai ʻanai ange. Pea ko e taimi ko ē hāʻele mai ko ē ʻEiki, ko e foʻi kalasi pē ʻe ua. Ko e kalasi te nau fiefia, te nau tuʻu, nau mateuteu, pea nau kalanga hangē ko e veesi, ko eni homau ʻEiki, mau fakatatali ke ne haʻu ʻo fakamoʻui kimautolu. ʻI he tafaʻaki ʻe taha, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau lele ʻo kole ki he moʻunga ke holo hifo ʻo taʻomi kinautolu. ʻIkai ke nau lava ke nau siofia ʻa e nāunau ʻo Sihova, te ne hanga fakaʻauha ʻaki kinautolu. Pea ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea mo e ngaahi houʻeiki, mo e kau koloaʻia, mo e kau ʻeikitau, mo e kau mālohi, mo e kau pōpula kotoa pē, mo e kau tauʻatāina. Ko e ʻuhinga pōpula ko eni, haʻihaʻisia ʻi he angahala. Kau fakafetaʻi he pō ni, fakatauange pē ke ngāue atu e Laumālie kiate koe, pea pehē kiate au. Ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ko ʻete haʻu kia Kalaisi, kuo ne ʻosi hanga ia ʻo fai hota fetongi tuʻunga. Pea ne hanga leva ia ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Ko ia kuo ne maʻu pea ne tali e ʻAlo, kuo ne tauʻatāina kakato. Fakahā vahe 6, 15 ki he 17, naʻa nau fufū ʻa kinautolu ʻi he ngaahi luo mo e ngaahi ʻanaʻi maka, ʻi he ngaahi moʻunga, mo nau pehē ki honau ngaahi moʻunga pea mo e maka. Lava pē ke tau sio loto atu, ʻikai ko ha fakaoli. Ka ke sio ko e husepāniti mo e uaifi. Ko e meʻa ʻoku hanga ko ē naʻa ku lave ki ai he pō ʻuluaki, ko e hāʻele mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke toe kau mai ʻa e faifekau, pe toe kau mai mum pea mo dad, pe toe kau mai ha toe taha, ko koe pē ho vā fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua. Pea ke sio loto ki ai, kapau ke mateuteu ko e tamai pea mo e faʻē, ka ke sio ki ho foha ʻoku kau he lele pea mo e tangi mo e toʻe, ke holo hifo e maka, ko e taimi pē eni. Ko e taimi pē eni ke ta fakatonutonu ai. Ko e taimi pē eni ke ta fakaafeʻi ʻa Kalaisi, ko e ʻEiki ia ʻo e fāmili pea ʻEiki ia ʻetau moʻui. He ʻoku talamai tau leʻo, he kuo ofi pea mo panaki ʻa e ʻaho ko ia. Hinga mai kiate kimautolu ʻo fufū ʻa kimautolu mei he fofonga ʻo ia ʻoku nofo ʻi he nofoʻa faiʻeiki, pea mei he houhau ʻo e Lami. Houʻeiki pea mo e kāinga, kapau ko ʻeta palani ia, pea ta fakapapauʻi te ta feʻiloaki pea mo e ʻEiki. Fakaangaanga he taimi ni ʻa e tōʻonga moʻui ko eni ko ē ʻe lava ke ta fetaulaki ʻaki pea mo e ʻEiki, pea ta hoko atu ʻaki ʻa e tōʻonga moʻui ko ia. He kuo hokosia ʻa e ʻaho lahi ʻo ʻene houhau, pea ko hai ia ʻe kei faʻa tuʻu ʻi ai? Hangē ko e lau ko eni ko ē, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau lele, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau toitoi he maka pea mo e moʻunga. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ʻomi ʻe Paula ʻa e fakaafe ko eni, houʻeiki pea mo e kāinga, ko eni pē kuonga tuʻutuʻumālie. Vakai ko eni ʻa e ʻaho ʻo e fakamoʻui. ʻI hoʻo fanongo, ko hono malangaʻi ʻa e moʻoni. Ko e moʻoni ʻa e folofola. Ko e moʻoni ko Kalaisi. Pea ko e ngaahi pōpoaki ʻoku ʻoatu, ko e moʻoni ia. He ko e haʻu ia pea mei he Tohi Tapu ko e moʻoni. Pea ko e pōpoaki hangatonu pē ia, pea meia Kalaisi. Pea mahino leva kiate kitautolu, ko hotau ikuʻanga, ʻe fakafalala ia he fili ʻoku tau hanga fai ʻi he ʻaho ni. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko he taimi ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū? ʻUluaki, ʻe liliu fakaʻaufuli fakamāmani lahi. Ko e pelepela, ko e ʻuli, ko e angahala ko eni ʻoku tau fekuki pea mo ia, ʻe hanga he ʻOtua fakafoki kotoa ki he tuʻunga haohaoa ʻi ʻĪteni ʻi he kamataʻanga. ʻIkai ke ngata pē ai, talamai ʻe toe tuʻu mai kau pekia māʻoniʻoni. Lolotonga eni, ʻoku kei mate pē kau pekia angahala. Tolu, ʻe liliu leva kau māʻoniʻoni ʻoku kei moʻui, ʻai he mate taʻefaʻamate, ʻai he ʻauʻauha, ʻai taʻefaʻaʻauha. Maʻu e sino taʻefaʻaʻauha. Fika nima, ʻe fakaʻauha leva e kau angahala ʻoku kei moʻui, naʻa tau ʻosi lave, hangē ko e summary pē eni meʻa naʻa tau ʻosi lave ki ai. Tatali leva Kalaisi, ʻe hanga leva e talitali ʻo Kalaisi e kau māʻoniʻoni pea te nau ʻalu hake fakataha fakafetaulaki kia Kalaisi ʻi he ʻatā. Fika fitu, pea ʻe fononga e kau māʻoniʻoni ki hēvani, pea te nau ʻia Kalaisi ʻo taʻengata. Mātiu vahe 24 veesi 36. Ka ko e ʻaho mo e feituʻulaʻā ko ia, ʻoku ʻikai ʻilo ki ai ha taha, pe ʻilo ʻe he kau ʻāngelo ʻo e langi, ka ko e Tamai pē. Kae ʻilo eni, ka ne ʻilo ʻe he ʻeiki ʻo e fale ʻa e lakanga leʻo, ko ia ʻe haʻu ai ʻa e kaihaʻa, Pehē kuo ne leʻo kae ʻikai tuku ke haea ʻa hono fale. Pea ʻi he haʻu ko ē ʻa Sīsū hangē ha haʻu ha kaihaʻa, ʻe ʻikai pē ke tau ʻamanaki, ʻikai pē ke ʻamanaki ʻa māmani ia. Ka ʻoku tau monūʻia, he ʻoku tau ʻosi ʻilo hangē ko e ako ʻanepō. ʻOku ne tuʻu ʻi he matapā. Ngaahi fakaʻilonga kotoa pē kuo hoko he ngaahi ʻaho ni. Tau sio ki he meʻa kuo hoko ko ē ʻi Siapani. Tau sio ki he lipooti ko eni ʻomai ko ē mo tau ʻuluʻi ʻōfisi. Foʻi fonua pē 10, pea kava leva e māmani ko eni ʻe he ongoongolelei. Fakafetaʻi ko e folofola kuo ne hanga ʻomi ko e tūhulu, ke ne hanga huluhulu, mo ne hanga fakahinohino kitautolu, ke tau ʻilo hotau lolotonga, pea pehē ki hotau kahaʻu. Ko ia, taliteu pē ʻa kimoutolu foki. Koeʻuhi ʻe haʻu e Foha ʻo e Tangata ʻi he feituʻulaʻā ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ki ai, ka ʻoku tau ʻilo ʻoku vave. Mei he ngaahi fakaʻilonga ko ē naʻa tau lave ki ai ʻanepō. Ke foʻi niu nau ʻeke. Ka ko e hā ko e ʻuhinga ko ē lau ko ē pē ʻe ʻave ʻa e taha, kae tuku e taha. ʻOsi fuʻu meʻa mahino ʻaupito pē ia. Talamai hangē ko ē ko e ngaahi ʻaho ko ē ʻo Noa. Pea hangē ko e ngaahi ʻaho ko ē ʻo Lote. Foʻi kalasi pē ʻe ua. Taimi ko ē naʻe kalanga ai ko eni ko ē ʻa Noa ko eni ko ē, ʻi heʻene malanga ko eni ko ē, ke nau haʻu he ko e fakaʻauha ʻaki e lōmaki, ko e foʻi toko valu pē naʻe hū ki he ʻaʻake. Ko e toenga naʻe fakaʻauha kotoa. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻe ʻave taha kae tuku e taha, ko hono ʻuhinga ia, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau moʻui, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau mate, pea te nau ʻauha. Ko ia ai, ʻoku ʻikai ha toe faingamālie tuʻo ua. Ko e taimi pē eni ke ta fakapapauʻi ai ʻa hota fakamoʻui. Pea ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ko e meʻa fakafiefia. ʻOku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu, pea kapau te u teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Fakafuofua ki ai, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Sihova ʻAtonai ko ʻene mapuleʻi e meʻa kotoa pē. Sihova ʻElohimi ko ʻene fai ko ē ʻa e fakatupu. Pea lava ke tau hanga ʻilo heni ʻa e fuʻu fuoloa ʻa e taimi kuo ne hanga teuteuʻi e ʻapi ko eni. Ke tau toki sio ki ai ʻanai. Ko e fakaafe kuo ne hanga fai, koeʻuhi kuo ʻosi maau ʻa e ʻapi ko ē ko hono hala ko e koula haohaoa. Ko hēvani ia. Kuo ne ʻosi hanga teuteuʻi mo e fuʻu fale ke tau nofo ai, ka ko koe pē ke ke fili, pea ko au pē ke u fili. Ko ʻeta ʻi ai mo ʻeta tō pē mei ai, ko ʻeta foʻui pē. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku ne taʻofi koe mei hoʻo mateuteu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki? Ko hēvani ʻoku fakafoʻituitui. Ke ʻilo e taimi ʻe niʻihi, taimi ʻe niʻihi ʻoku faingataʻa ke te hanga tali e moʻoni. Koeʻuhi ko ʻete sio ki he tamai pea mo e faʻē. Ko ʻete sio ki heʻete faifekau. ʻOku ou kole fakamolemole koeʻuhi ko e hanga fakataʻeʻaongaʻi. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo faifekau, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai pea mo e faʻē. Ka ta haʻu ko ē ki he fakamoʻui, hoto vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua. Ko e laumālie ko ia ʻe angahala, ʻe mate ia. ʻE ʻikai fua ʻe he foha e faikovi ʻa e tamai, pe fua ʻe he tamai e faikovi ʻa e foha. Ko e māʻoniʻoni ʻo e māʻoniʻoni ʻe ʻiate ia pē. Pea ko e faikovi ʻa e angahala ʻe ʻiate ia pē. Pea hono fakalea ko ē ʻe taha, ko koe tokotaha pē te ke fua, ka ʻoku ke faitotonu, te ke ʻilo pē koe, te ke moʻui. Ka ʻikai ke ke faitotonu, ta ʻosi ʻilo pē taha ʻa hota ikuʻanga. Fakatokangaʻi e lau ko eni ko ē ʻa e veesi, ʻIsikeli vahe 14 pea mo e veesi 14. Ka ne ʻi ai e kau tangata ni ʻe toko tolu, ʻa Noa, mo Taniela, mo Siope. ʻOku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, ʻe fakamoʻui e laumālie pē ʻo nautolu ʻi heʻenau māʻoniʻoni. Ko e meʻa ia naʻa ku lave ki ai houʻeiki pea mo e kāinga, tautefito ki he kau ʻaʻahi. ʻOku hanga ʻe he folofola ko e moʻoni pē ia ʻo talamai. Neongo e māʻoniʻoni ʻa Noa, Siope pea mo Taniela, ke ke lava ha taha ia ʻiate kinautolu ʻo ʻave ha taha ʻene fānau. ʻE fakamoʻui e laumālie pē ʻo nautolu ʻi heʻenau māʻoniʻoni pē. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e kau faiako heni. Kapau ʻoku ʻi ai ha foʻi poini ʻoku mahuʻinga, ʻe ʻilo pē fānau ako, ʻe hanga ʻe he faiako ʻo toutou repeat, re-emphasize, reinforce e foʻi poini ko ia. Fakatokangaʻi ange, ko eni ʻoku hoko ko eni ko e ongo veesi ko eni. ʻIsikeli vahe 14 veesi 16, mo ʻIsikeli vahe 14 pē veesi 18. ʻOku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, ka ne ʻi ai e kau tangata ko ia ʻe toko tolu ʻo hangē ʻoku ou moʻui, ʻe ʻikai te nau fakamoʻui honau foha pe ʻofefine, ngata pē ʻiate kinautolu. Sio ki he mahino e folofola ʻa e ʻOtua, pea hono fakalea ʻe taha, ko hēvani ʻoku fakafoʻituitui. Taha kotoa pē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu ʻene meʻaʻofa kia koe, ko e meʻaʻofa ʻo e fili, power of choice. Toe ʻomi pē veesi 18, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, ka ne ʻi ai ʻa e kau tangata ko ia ʻe toko tolu, ʻE ʻikai te nau fakamoʻui ha foha pe ha ʻofefine, ka ko kinautolu pē ʻe moʻui ʻiate kinautolu. Houʻeiki pea mo e kāinga, ko ʻeku lotu ia mo ʻeku fakaʻamu ke ngāue mai e Laumālie ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ko koe pē ho vā fakafoʻituitui pea mo e ʻEiki, ʻe fakafalala pea mei ai e pasipoti ke ta hū ʻaki e matapā mataʻitofe ʻo hēvani ʻi he taimi te ne hāʻele mai ai. Ko e meʻa pē taha te ne ʻomi e fiemālie taʻengata, ko Sīsū Kalaisi pē. Taimi ko ē naʻa ku lau ai ko ē talanoa ʻo Sīsū, ʻene tautoʻe ki heʻene Tamai ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, kae toki fononga ki Kalevale ʻi he ʻaho Falaite. Pea ko e tangi ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene Tamai, Tamai, kapau ʻe malava ʻo toʻo e ipu pea meiate au. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha founga ke ke fakamoʻui ʻaki ʻa Faifekau Langi, pe ko Faifekau Tēvita Lātū, pe ko Tesimale ʻoku ou tui ʻoku siʻi fanongo mai pē mei hono fale. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha toe founga, Tamai, pea ke ngāueʻaki ia ka ke toʻo ai e ipu pea meiate au. Ka naʻe ʻosi mahino pē kia Sīsū e misiona naʻa ne fononga mai ki he māmani ko eni. He ʻoku hanga ʻe he tohi ʻa Sione vahe 3 veesi 16, ko e veesi ʻiloa ia. ʻOku ou kole muʻa ke tau lau fakataha mai ke mou kiʻi participate mai heʻetau polokalama. Sione vahe 3 veesi 16, kātaki, ua, tolu. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ne ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻengata, houʻeiki pea mo e kāinga, naʻe fou ʻa Kalaisi he kolosi ʻi Kalevale ʻi he ʻaho Falaite. Inumia, fetongi tuʻunga, kātekina ʻa e haʻahaʻa ʻo ʻeta angahala, koeʻuhi ke ta maʻu ai ʻa e moʻui. Pea koeʻuhi ko ʻene pehē, kapau ʻoku ongo kiate koe ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi ʻi Kalevale, ʻoku ongo mai ʻene fakaafe kia kitaua ʻi he efiafi ni. Haʻu, haʻu kiate au. Kau talavou, ko ʻeku fānau kimoutolu. ʻOku ui ke ʻiloʻi pē ʻa e ʻuhinga keikei. Kapau ʻoku ke malumalu e tēniti ko eni, ko Jehovah El Nois, ko e ʻOtua ʻo e fakamolemole. There is no sin for God to forgive. There's no sin. ʻIkai ha angahala ia ʻe lahi faufaua ʻe taʻemalava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi. Pea ko e ui mo e fakaafe ko eni ka ʻoku hounga kia kitaua ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻa e fetongi tuʻunga naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻene ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi ko ʻene opeope mai ʻene ʻofa kiate koe pea kiate au, ke lava ke ta ʻahiʻahiʻi ʻa e moʻui ko ē naʻe fai ʻaki hono fakatupu ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke foki ʻeta moʻui ke ta hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Pea ko ʻene fai e fakaafe ko eni, haʻu kiate au. Haʻu kiate au. Come. See, ʻi he longaʻi fānau, children. ʻOku mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau fānau. He ko e taimi naʻe haʻu ai ko ē e fānau, pea mo e kau ākonga. Tapu ange pē mo e kau ākonga. ʻOku ou tui pē naʻe loto kovi e kau ākonga. Naʻa nau fiemaʻu pē toki nau maʻu pē ʻa e tokanga ʻa Sīsū. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻoua ʻaupito. He ko e fanga kiʻi fānau eni ʻoku ʻanautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fanga kiʻi fānau, kau mo moutolu he fakaafe ke mou haʻu kia Kalaisi ʻi he pō ni. ʻOu, ko tautolu ia mātuʻa. Ko e kau kui, ko e kau heke, ko e kau pipiki, he talanoa ʻi he folofola. Naʻa nau haʻu ʻo ui tokoni pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui kinautolu ʻaki ʻene mana fakaofo. Fakafetaʻi ʻoku ta kau mo kitaua ʻi he fakaafe ko eni ʻoku ʻomai ʻe Mātiu vahe 11 veesi 28. M, Middle Ages, kau talavou. Meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe haʻu ko ē talavou kia Sīsū, ha meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata. Talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo fakamāvaeʻi koe mei he meʻa ko ē ʻoku ke ʻofa ai. ʻA hoʻo koloa. He ʻoku muʻomuʻa e koloa ia ʻiate au. ʻAlu ʻo tufa ia ki he masiva pea ke toki haʻu ʻo muimui mai kiate au. Pea kapau leva ʻoku ke sio ʻoku ʻikai ke ke kau koe he taha ʻo e ngaahi kalasi ko eni ʻe tolu ko eni, he ʻikai ke ta hao kitaua ia. E for everyone. Ko e ui mo e fakaafe ko eni, he koeʻuhi kuo ʻosi maau e teuteu ia ʻa e ʻOtua. Kuo ne ʻosi fai ʻe ia e totongi huhuʻi. Tohi ko eni ko Fakahā vahe 22, pea mo e veesi 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻoku pehē ʻe he laumālie mo e taʻahine, siasi, haʻu. Ko koe ʻoku ke fanongo ʻi he pō ni, haʻu. Ko koe ʻoku ke fieinua, haʻu mo koe. Ko koe ʻoku ke loto koe ki ai, haʻu ʻo toʻo taʻetotongi. He kuo ʻosi fai hono totongi ʻeta moʻua he kolosi Kalevale. Ko e fakaafe eni ki he taha kotoa pē ʻi he pō ni. Pea ʻoku hanga ʻe he ui ko eni. Kapau ko ho loto ia, ʻoua te ke hanga maaʻi ʻetau Tamai, ʻoku Tamai ko ē te ne maaʻi ʻa e ʻao ʻo e kakai, ʻe pehē ʻene hanga maaʻi kitaua ʻi he ʻao ʻo ʻene Tamai. Fakahā hoʻo ʻofa, hoʻo houngaʻia, hoʻo fakafetaʻi. ʻA e ngāue kafakafa naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi Kalevale. ʻA ia ko e hiki ho nima pea fakahā hoʻo houngaʻia. Pea ke hanga tali e fakaafe ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi ki he fānau, tautolu mātuʻa, ki he kau talavou, pea ki he taha kotoa pē. Ka lava ke hanga fai ha lotu mavahe pea maʻau ʻi he pō ni. Kapau ʻoku ke hanga tali e fakaafe ko eni. Hangē ko ē ʻoku tau mamata ko ē ki ai. Ko e kole ke hanga hiki hake ho nima ʻo hanga fai ha lotu pea maʻau. Fakafetaʻi Sihova. Kapau ʻoku ke houngaʻia ʻi he fetongi tuʻunga naʻe fai ʻe Kalaisi, hiki ho nima tala kia Kalaisi. ʻOku hounga, pea ʻoku ke mateuteu ke ke feilaulauʻi hoʻo moʻui, koeʻuhi ko e ngāue kafakafa naʻe fai ʻe Kalaisi. Kuo ke mateuteu ke feʻiloaki mo ho ʻEiki, fakafetaʻi, kole ke mou kuikui kau fai haʻatau lotu. Mau fakamālō Tamai Māfimafi. Ko hoʻo folofola ko e heletā fakatoumata. ʻOku ne hanga ʻomi hangatonu ʻa hoʻo moʻoni. Pea ʻoku ne hanga ioio homau loto. ʻE ʻemau vakai ki he ngāue mo e misiona kafakafa naʻe fai ʻe he ʻAfiona ʻi he kolosi Kalevale. Ke fakatoka mai moʻui taʻengata, ko e meʻaʻofa ia mei loto hēvani na. Tamai Māfimafi, ke hanga ʻafioʻi e siʻi ngaahi nima kuo hiki. Ko ʻemau hanga fakaʻilongaʻi mo fakahā atu ki he ʻAfiona, tapu ange pea mo koe. Ko e fānau talangataʻa. Kae fakamālō ʻoku mau kei ongona, ongoʻi ʻa e ngāue ho Laumālie. Pea ʻoku mau kei fakaafeʻi koe Sīsū ke ke ʻafio taloni ʻi homau loto. Pea taimi tatau pē ke mau haʻu kiate koe, ʻOtua ʻoku ke mafeia e meʻa hono kotoa. Ko e hā ha palopalema pea mo faingataʻa, ko e leʻo ia, haʻu kiate au, pea te u foaki e nonga pea mo e fiemālie. Pea tāpuekina siʻi ngaahi laumālie kotoa pē ʻi he malu e tēniti ko eni, ʻo maʻu siʻemau kau ʻaʻahi, mau kau talavou, pea pehē ki heʻemau fānau. Te fakafoki moʻui mai ʻapongipongi na, hoko atu ʻemau fatongia, talaki e ongoongolelei pea mo e moʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ke kei langilangi pē huafa ʻo e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito, ko ʻetau kaveinga ko ē he pō ʻapongipongi, ko e taʻu ko ē 1000. Manatuʻi foki naʻe ʻi ai e lave ki ai e Tohi Tapu, ʻe ʻave kau mate māʻoniʻoni, kae kei toe pē kau mate malaʻia, te nau toki toetuʻu pē kae ʻoleva ke ʻosi ʻa e taʻu ʻe 1000. Ko e hā e taʻu ʻe 1000? Ko hai e kaungā tatali fakataha pea mo e kau pekia angahala ʻi he māmani ko eni? ʻE toki fakalahilahi ange ʻetau ʻilo ʻi he pō ʻapongipongi he fekauʻaki pea mo e taʻu ko eni ko ē ʻe 1000. Mālō ʻaupito. Sai, mou kātaki, taku pē kau hiva ke nau ʻomi ʻetau hiva fakaʻosi. Ke tau lotu. Mau fakaʻanaua, pea mau fakaʻamu ʻi he loto houngaʻia, fakamālōʻia, ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia ʻoku toe fakaongo mai he kau hiva. ʻE toe foki mai ʻa e ʻEiki, ifi ʻa e talōmipita ʻi he hositē ʻo langi, hono fakafeʻao mai ʻa e ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fakaʻaonga e folofola, pea mo hoʻo moʻoni ki homau ngaahi loto, pea lava talamai ke hoko e meʻa ke ne tokoniʻi ke mau teuteuʻi ai ʻemau moʻui. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko hai pē ʻoku mamalu he fale ni, hanga ho Laumālie ʻo ueʻi ʻo fakalea ke nau hanga vahevahe mo e kaungā fononga ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha he efiafi ni. He koeʻuhi ko e fakaafe ia ki he taha kotoa pē. Pea ʻoku mau fakamālō ʻEiki, maluʻi mautolu ʻoku mau ʻalu mai, ke ke fangala houʻeiki, Kavamoli pea mo hono fale, pehē foki kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, taimi tatau pē mau kau talavou mo ʻemau fānau, ke toe pehē ʻena fakatahataha mai kimautolu ʻapongipongi na. ʻOku mau kole tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, taimi ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi. Koeʻuhi ko e fakaikuna kuo fai ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu ʻi he pōpoaki ʻo e efiafi ni. ʻUluaki ʻo e fakamālō, ʻoku ʻi ai e fakamālō mavahe heni ki he tangataʻeiki faifekau. Koeʻuhi ko e tala ongoongolelei kuo fakahoko ʻi he efiafi ko eni. Pea ko ʻetau ʻānaua pē ia tangataʻeiki ke hoko ʻa e pōpoaki kuo ke fakahoko ʻi he efiafi ni ko ha meʻa ke ne ueʻi ai hotau loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻa kitautolu ko e kau fanongo, ke tau fai ha fili ʻoku mahuʻinga mo toe fakapotopoto ange, koeʻuhi kuo tau fanongoʻia he pō ni kuo vave, toe pē puleʻanga 10, pea tau tali teu atu ke tau feʻiloaki mo hotau Fakamoʻui. ʻA kinautolu ʻoku nau tui ʻo tali ʻene pōpoaki. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate koe Faliu, ko e fakatauange pē ia kei hokohoko pē atu ʻa e ʻomi ivi mo e moʻui lelei ʻa e ʻEiki maʻau, ke lava fakakakato ʻa e ngāue kuo ke lava mai ai ki Tonga ni. Pea e fakamālō ki he kau ʻaʻahi kotoa pē kuo toutou ʻahia e tēniti ko eni he pō ʻeni ʻe tolu, mālō ʻetau fononga mai. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ko e ʻānaua ia ʻa e loto pea mo e fakakaukau ke hangē ko e tala pōpoaki ʻo e efiafi ni, ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho hono talitali hotau ʻEiki. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu mo e toe fakaafe atu pē ke tau kei feʻao pehē ni atu pē ʻi he uike ʻe ua ko eni ʻoku toe ke tau fanongoʻia e ngaahi pōpoaki fakaʻofoʻofa kuo teuteu ʻe he faifekau. Hono hoko pē, heʻikai ke u toe hanga ʻo fakaʻauliliki atu, fakamālō lahi kātoa atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou kau he efiafi ni he fai fatongia. Telia naʻa tō ha taha pea loto mamahi mai kiate au. Fakamālō lahi atu ʻi he fua fatongia kotoa pē ʻoku mou fakahoko ʻi he efiafi ni ke fakakakato mo tokoni ki he ngāue ʻo e efiafi ni. ʻOku ou tui pē heʻikai ke u toe fakalōloa, he ʻoku ou sio ki he kau leka kuo nau tauhila nautolu ki Tapana. Ko ia, ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu, ʻoku ou fakaafeʻi atu, ʻoku ʻi ai e fakamālō mavahe heni kia Paula fakamolemole. Pea mo e hoa mo e fāmili, ʻi he kei feilaulau e taimi, kae lava ke tuku atu ʻetau malanga ʻi he ngaluope, ke vakai mai ki ai e kakai tokolahi. ʻOku ou tui naʻa hoko ia ko ha meʻa ke ne hanga ʻo toe fakaikuna mai ha ngaahi laumālie maʻa e ʻEiki. Fakamālō lahi atu kiate kimoua. ʻI he taimi ni te u fakaafeʻi pē faifekau ke ne fai pē muʻa ha lotu ʻo tāpuekina e ʻofa kuo teuteu ʻe he kau fefine, pea tuku pē ki he ʻEiki ke ne toki hanga ʻo fakakakato atu e fakamālō mo e foaki ivi maʻa kimoutolu ʻi he ngaahi fua fatongia kotoa pē. Mālō ʻaupito. Tau lotu. Mau fakamālō atu Tamai, kuo mau lavaʻi e fatongia ʻi he efiafi ko eni. Pea mau ʻunuʻunu mai ki hono fakaʻosinga, pea mau kei fakafetaʻi pē he tofa hala, pea mo e tataki ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻE mau ikunaʻi e fatongia ʻi he efiafi ni, ʻoku mau fiefia ai ke mau fakamālō atu ʻi he tāpuaki ʻoku hanga fakafou mai ʻi he ngaahi fāmili, hono fai e feilaulau ʻi he houa ko eni, ʻi he teuteu ʻa e fakamālohi pea mo e ʻofa ke mau toe ʻinasi pē mei ki muʻa ke mau tutuku atu he efiafi ni. Ko ia mau lotu ke tāpuekina e ʻofa, pea tuku ke hoko ia ko e tāpuaki ki heʻemau moʻui, ʻe ʻomi ha ivi mo e mālohi kiate kimautolu, ke mau talangofua ki he fai ʻo e finangalo, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Yeah.